Mandi fruts, mandi a ducj de bande di Martina e benvignûts a Sache Burache. Vuatris o saveis che o ai une passion par la mitologjie furlane, ma la passion plui grande e je chê di lâ a cirî informazions su chestis storiis e vuê o soi a cirî alc su lis striis di Peonis e Cjasiât e o ai cjatât un façolet che al sedi propit di une strie. Ma vuatris saveiso cui che a son lis striis? Parcè che jo o cognòs un amì che al sa dut, ma propit dut, e al è Zuan, il savi d'Arcjan. E podìn domandâ a lui alc su lis striis. Dai, provìn a clamâlu. Zuan! Zuan! Mandi fruts! Se o sês ca, di sigûr us covente la mê sapience. Vuê us contarai des striis. E jo mi visi dut, ma propit dut, dome che mi covente il libri dal savê. Striis, velis ca! A son dôs striis, une di Peonis e une altre di Cjasiât, che a àn simpri un gran ce fâ. Ogni sere a corin ator par dut il paîs a viodi se i frutins a son a durmî e se cjatin cualchidun inmò sveât, lu puartin vie! Cualchidun al conte che no son dôs striis, ma a son dome dôs vecjutis, che a tegnin di voli il paîs e a tegnin lontan i spiritei. E chestis a son lis striis. E se al è scrit tal libri, al è di sigûr just, parcè che il libri lu ai scrit jo! Zuan al sa simpri dut, pecjât che al è mat come un cjaval. Fruts, jo cumò o ai propit voie di scoltâ une musiche di Nicole su lis striis. Dai, clamìnle. Nicole! Nicole! Mandi fruts! Daûr di me al è un paesut, insomp insomp, propit dongje dal Tiliment, che si clame Peonis, e cumò us conti une storiute. E je une strie a Peonis e une ate a Cjasiât. Ogni sere dutis dôs e àn un gran, un gran ce fâ. A corin ator pes cjasis a cirî i frutins sveâts. E chei inmò impins lôr ju puartin vie di là. E je une strie a Peonis e une atre a Cjasiât. Ogni sere dutis dôs a àn un gran, un gran ce fâ. A corin ator pes cjasis a cirî i frutins sveâts. E chei inmò impins lôr ju puartin vie di là. Maman, fruts! Nicole, bravissime e bielissime come simpri. Però, fruts, jo o ai di lâ indenant, o ai di lâ a cirî lis striis. E Sacheburache ancje par vuê e je finide. Une bussadone di Martina. Mandi!